Szła baba do psychiatry, a on się ją pyta, co pani jest? Panie doktorze, ja nie przyszła z kuli siebie, ino z kuli mojego chopa. On jest jakiś fest dziwny. No to, a co mu to jest? No, panie doktorze, to jest chyba nienormalne, no bo on jak wypije kawa, to on potem cała ta szolka zeżre i no te uszko ostawi. I my już nie mamy żadnych szolek, bo on co chwila kawę pije. No, ten doktor go no faktycznie to jest coś dziwne. To jakbym powiedział, nawet jest fest dziwne, bo te uszko jest najsmaczniejsze. W szpitalu psychiatrycznym do pacjenta przyłazi lekarz, panie Furgo, dobra wieść do pana. Wszystkie badania, jakie pan ostatnio zrobił, wszystkie testy wyszły pozytywnie, z tego wynika, że jest pan zdrowy. Teraz panu powiem, że na taką chorobę, jaką pan miał szajba, to chyba jeszcze żaden z tego nie wylazł, a panu się udało. Jutro pana wypisujemy. To co, cieszy się pan z tego? No właśnie, panie doktorze, nie bardzo. A to czemu? No bo te 3 lata temu to ja był Napoleonem, a dzisiaj, że jest nikim. Do psychiatryka ordynator przyjmował nowego lekarza i oprowadzał go po tym szpitalu. Przeszli do takiej pierwszej sali, patrzą się, no tam na łóżku siedzi taki facet smutny, bo ta lalka głaszcze ją, płacze nad nią, całuje, rozczulo się. Ten lekarz się pytał ordynatora, no co to on ma za choroba taką jakoś dziwną? A nie wiem, co to jest za choroba. No wiem, że od niego odeszła baba i na niego to tak wpłynęło, że normalnie dostał na łeb. Poszli teraz do następnej sali, a tam taki facet łebem wali, wiecie, normalnie w mur. A tybu co to jest? Panie doktorze, on się ożenił z tą babą, co od tamtego odeszła. Do psychiatry na czworaka wlazł taki facet z takim kablem w gębie. Lekarz na niego wejrzał, o, pieskiem jesteśmy, o, pieskiem, to może na spacer pójdziemy. A hop, wziął i poszedł do takiego kąta tam, a to może nie pieskiem, to może kotkiem jesteśmy. Potem patrzy się, a on poszedł tam do drugiego roga, a to może myszką jesteśmy. W końcu ten facet wejrzał na niego. Odpieprz się pan, ja tu internet zakładą. Do psychiatry przyszedł facet i go, panie doktorze, a ja umiem furgać. Się na niego wejrzał, co za kupi, ale ja umiem furgać. No to furgnij pan. Kurde, ten się normalnie uniósł i zaraz pofurgał. Otwórz pan ino okno, to pokażę panu, jak umie furgać. Otwarł okno i faktycznie nad tym placem, nad drzewem, takie koła zataczył tego, przyleciał nazad. Chce pan też się tak, no, co spróbować, pomoże mi pan. No i ten wylazł na te okno, wyskoczył z tego okna i doktor się zabił. I ten jak na anioła stróża, to ze mnie pieronowy skurczybyk.